neɣ taddart n Icellaḍen, Cellaṭa, yettheggin ad s-terr tajmilt i yiwen n wudem yettwassnen s lemɛawna-ines i yimdanen, i tdukliwin, u diɣenni leḥwayeǧ i d-ittilin. Wakini, bien sûr, d Lḥaǧ Lewnis Ḥamiṭuc, tettheggi, akka d-tettwalim dagini, taddart Icellaḍen, akken ad s-rren tajmilt ass n 18, 19 akked 20 ɣuct, dihna, di tama Icellaḍen, taddart Icellaḍen, i d-yezgan akken teẓram s nnig Beqbu complètement, imi ara teffɣem, amek i s-qqaren, le col de Cellaṭa, akken yettwassen, imi ara truḥem Illuyen, ad tɛeddim syenna Illuyen, neɣ imi ara truḥem At Ziki, ad tɛeddim d asawen. Donc, voilà, ssufɣen-d, c'est une invitation, ad ruḥen yimdanen d lɛali, wid ara iruḥen, d tagnit anda, bien sûr, ad bedden ar tama-s, yuḍen tineggura-yakini, donc, d tagnit anda zemren yimdanen ad s-dɛun, u Rebbi iqbel-d ddeɛwa bac ad yeḥlu s lɛejlan. D argaz lɛali, yettwassen, ilindi, asmi akkenni illa aṭas imekwan ttdawin ɣef le covid, akken yetteḥwaǧen yiwen matériel n l'oxygène, aṭas n sbiṭarat, aṭas n tamiwin yemxalafen i iɛawen s idrimen-is, iɛawen, yuɣ-asen-id ttawilat bac ad ɛiwnen imuḍan. Donc, nettmenni-as ad yeḥlu s lɛejlan, ad s-id-yefk Rebbi ḥellu s lɛejlan. Voilà.